Witam. Odwozimy makaron. Porsche. Mamy rozwiezione już na tym polu. Część zaorana. Tam był kurzelak. Tutaj ostatni rozrzutnik. Trochę wywieziony już jest. Około rozrzutni na hektar wrzucamy. Wsadziła za kombajnem trochę zboże. Niedużo jest, to jest to drobnica taka, co wyrzuciło już, lekkie. Grubo nie leży, jest cieniutko. Tak, tu widać. Jeździmy dwójką na zwalniaczu z rozrzutnikiem. Popadało u nas 48,7 litrów. Od żniw dopiero teraz deszcz spadł tydzień temu, cały tydzień, bo dzisiaj jest poniedziałek, w piątek nie dało się obornika wozić, bo odsiadał ciągnik z rozrzutnikiem razem. Ciężko bardzo miał. Teraz sobie daje radę. Mamy wiezione około 50 ton dzisiaj. Teraz chwilę będzie przerwy na obiad, na spokojnie. Mamy założone opony z tyłu nowe na Ursusie 520 na 85 R38 15, najmocniejsze, wzmocniane. Miały być 580, ale stwierdzone jest, że przy rozsiewaniu nawozów więcej zboża się ugniecie, a tak będą, tak jak teraz, 51-2 cm szerokości, bo 80 ma 56-7 cm tych granicach, to się ma, zależy od firmy. W skrzyni mamy wymieniony olej, Agro-Utto wlany jest 45 litrów, trochę więcej, nowe filtry. Nie było czasu nagrywać, bo cały czas coś się działo. Filtry wymienione, tarczki na bombie są nowe założone, bo coś się stało, że jedna się skrzywiła i przy załączaniu był poślizg duży. Teraz wszystko ładnie śmiga. Olej jest czyściutki, nowy zalany, także następne 1200 motogodzin się przerobi na skrzyni na tym oleju, ok? No to logowo jest opisane, że 1000 motogodzin, a robi 1200 ta granica. Rozrzutnik się stresuje bardzo dobrze. Rozrzuca tak na szerokość około 5 metrów. Troszkę węźniej jeździmy. Tak, koło odrzutnika około od wcześniejszego przejazdu około 2 metrów. Także zobaczymy dalej.